Hola, ¿qué tal? Soy Pedro Luis Gualandera, docente de la Facultad de Contaduría Pública de la Benemérita Universidad Autónoma de Puebla, con número de identificación 100-499-411. Por este medio solicito a la Comisión de Auscultación tenga bien llamar a entrevista a la maestra Laura Gatica Barrientos para ser candidata a la dirección de la Facultad de Contaduría de la Benemérita Universidad Autónoma de Puebla en las próximas elecciones a dicha dirección, ya que considero que ella es una persona con altos valores éticos, con una amplia experiencia en la docencia y en el campo de la investigación. Muchas gracias.